Ныззарыд хъӕрӕй. Фӕлӕ мӕ уазӕг, рагбонты уазӕг, дардмӕ фӕцыди мӕнӕй. Алчидӕр йӕ хӕс бафиды, алцы ныууадзы фӕд. Уал фӕсуагъды уардиты иугӕр куы ахуыссынц, уӕд уарзӕг зӕрдӕйы арфӕйӕ райгуыры уарзты цин. Чи куыд фӕуарзы, афтӕ йӕ уарзты амонд фӕци. Уалдзӕг дӕ уалдзӕг дидинӕг калдзӕн, дун-дуне фестдзӕн тӕмӕн. Рухс хур дӕ тавдзӕн, хсӕрдзӕн дын зардзӕн, иу хатт зарӕг фӕлмӕн. Алчидӕр йӕ хӕс бафиды, алцы ныууадзы фӕд. Уал фӕсуагъды уардиты иугӕр куы ахуыссынц, уӕд уарзӕг зӕрдӕйы арфӕйӕ райгуыры уарзты цин. Чи куыд фӕуарзы, афтӕ йӕ уарзты амонд фӕци. Уалдзӕгмӕ кувын, амонд дын курын, амондӕй ницы схуыздӕр. Зӕрдӕ цы куры, уый дын ӕз дзурын, амондимӕ мын фӕцӕр. Уарзӕг зӕрдӕйы арфӕйӕ райгуыры уарзты цин. Чи куыд фӕуарзы, афтӕ йӕ уарзты амонд фӕци. Фарном бадзурӕджы наргъӕмбӕлттӕ. Байрайут ӕмӕ уалдзӕгӕй райгонд ут. Ралӕууыд уалдзӕг, цинхӕссӕг уалдзӕг, ӕмӕ та уӕ национ телекомпани Осетия Ирыстон хоны бӕрӕгбоны равдыст Иры чызджытӕм. Ацы хатт дӕр та нӕ студийы фембӕлдзыстӕм йӕ дӕсниады стыр бӕрзӕндтӕм чи схызт, Ирыстонӕн зӕрдӕйӕ чи лӕггад кӕны ӕмӕ сӕрыстырӕй нӕ Иры чызг зӕгъӕн кӕмӕ ис, ахӕм сылгоймӕгтимӕ ӕмӕ ӕрыгон чызджытимӕ. Ӕз ма зӕгъдзынӕн уый дӕр, ӕмӕ ацы проектыл кусгӕйӕ, нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты хайады курдиатджын журналисттӕ ӕмӕ стыр цымыдисимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, нӕ уазджыты тыххӕй цы видеосюжеттӕ сарӕзтой, уыдонмӕ. Нӕ бӕрӕгбон равдыста уал ахӕццӕ кӕндзыстӕм зарӕджы премьерӕйы. Уый у нӕ музыкалон лӕвар ӕппӕт сылгоймӕгтӕн дӕр, нанатӕн, мадӕлтӕн, цардӕмбӕлттӕн, хъӕбултӕн, хотӕн, уарзон чызджытӕн. Арвӕй мӕм цыма мӕ амонд ӕркаст, Уыйау мӕ размӕ зӕххон зӕд фӕраст, Ӕмӕ мӕм дун-дуне мидбылты худт, Тахти бӕлонау дӕ размӕ мӕ уд. Кастӕн дӕм, кастӕн ӕнхъӕлмӕ ӕз дӕр, Абон дын байгом мӕ удӕгасар, Рагӕй дӕр демӕ мӕ зӕрдӕ дзырдта, Ӕмӕ мӕ амонд размӕ хуыдта. Иры рӕсугъдтӕ Ирыстоны ис, Фӕлӕ дӕу сты мӕ цин ӕмӕ рис. Стъалыты астӕу дӕр де нгас уынын, Ӕмӕ дӕ иу фендӕн табу кӕнын. Уӕдӕ цӕй амондджын уыдзыстӕм, зон, Иумӕ куы бадтӕм ӕхсӕвы бон, Иу уарзты уадихы куы акӕнӕм мах, Иумӕ ныссудздзӕн уӕд царды цырагъ. Уарзӕттӕ базарут махимӕ цай, Зонут сыгъдӕг уарзтӕй диссагдӕр нӕй. Уарзтӕн нӕй бамбӕхсӕн сусӕггӕнӕн, Абон у дун-дуне дӕу ӕмӕ мӕн. Зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ куы атӕхы уарзт, Зӕдтӕ уӕларвыл ыскӕнынц уӕд хъазт. Уӕдӕ цӕй амондджын уыдзыстӕм, зон, Иумӕ куы бадӕм нӕ ӕхсӕвы бон, Иу уарзты уӕд ихы куы акӕнӕм мах, Иумӕ нын судздзӕн уӕд царды цырагъ. Нӕ программӕйы фыццаг уазӕг Наира кадджын чызг, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Кокойты Агуындӕйы Ирыстоны амонын никӕмӕн хъӕуы. Зындгонд композитор, драматург, фольклорист ӕмӕ ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕг Кокойты Тӕтӕрхъаны чызг Агуындӕ йӕхӕдӕг дӕр у национ аивады раззагдӕртӕй иу. Кокойты Агуындӕйы сфӕлдыстады тыххӕй нын чысыл бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Берозты Алинӕ. Ирон аивады историмӕ ахсджиаг бынат чи бахаста, йӕ рӕсугъд райдзаст уды фӕрцы йӕхи чи уарзын кӕны адӕмӕн, ахӕм у мӕ сӕйраг архайӕг Кокойты Агуындӕ. Уӕдӕ мӕм диссаг дӕр кӕсы, куыд ис ахӕм ӕнтыстджын уӕвын йӕ царды алы фӕзилӕны дӕр. Мӕнӕн Агуындӕ дӕнцӕг у куыд сылгоймаг. Уӕдӕ мын тынг ӕхсызгон у, ахӕм фадат мын кӕй ис, йӕ сурӕт раргом кӕнын мӕ ӕрмӕджы. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы аивады сгуыхт архайӕг, Уӕрӕсейы паддзахадон премийы лауреат, Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон премийы лауреат. Адон сты Кокойты Агуындӕйы хӕрзиуджытӕн сӕ вазыгджындӕртӕ. Фӕлӕ йӕ сӕйраг хӕрзиуӕг у аивадуарзджыты уарзт. Мӕнӕ кӕрӕдзимӕ цы цӕстӕнгасӕй кӕсӕм нӕ хоры, алы бон куы рбацӕуӕм, уӕд мах кӕрӕдзийӕн ма хъӕбыс кӕнӕм, мӕнӕ цыма кӕрӕдзийы рагӕй нӕ федтам, кӕрӕдзиуыл ма баузӕлӕм, ахӕм бон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ уыдис. Мӕ уый аразгӕ у Агуындӕйӕ. Мӕ йын уый тыххӕй стыр бузныг, мӕнӕ ахӕм нӕ коллективы ахӕм бастдзинад кӕй ис, уый. Зарӕггӕнджыты къорд Алани ацы аз бӕрӕг кодта йӕ юбилей. 40 азы дӕргъы Ирыстоны кад фылдӕр кӕнынц дунейы алы къуымты. Турци, Германи, Бельги, Австри, Болгари, Швеци, Югослави ӕмӕ Уӕрӕсейы алы рӕтты артисттӕ адӕмы зонгӕ кӕнынц ирон аивадимӕ. Къорды разамонӕг хуымӕтӕг ирон сылгоймаг Агуындӕ. Цымӕ кӕм ссары тыхтӕ ахӕм егъау къордӕн разамынд дӕттын ӕмӕ йӕ удыхъӕды сӕйрагдӕр миниуӕг цӕимӕ баст у? Я обожаю человеческий голос. Вот не зря же говорят, скрипка поет, виолончель поет. То есть это сравнивается, вот поет как с человеческим голосом. И вот я все, я могла даже вот полюбить человека, у кого будет красивый голос. Вот настолько я люблю человеческий голос. Если человек любит людей и относится с уважением, тогда в ответ он получает то же самое. И несмотря на то, что я могу ему устроить тут вообще пиночетовский режим, все равно они любят меня, я люблю их. Агуындӕйӕн йӕ фӕндаг хъуамӕ ӕнӕмӕнг аивадимӕ баст уыдаид, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕ уыди. Йӕ фыд, Ирыстоны зындгонд композитор Кокойты Тӕтӕрхъан, фыццаг ирон симфони Нарт Сослан-ы автор. Йӕ фыдыфсымӕр Кокойты Аслӕнбег, композитор, скрипкӕйыл цӕгъдӕг. Йӕ мад ансамбль Алан-ы солисткӕ Дзускаты Клавдия. Это вот солнышко было, солнышко. Он, боже, он и в какой-то степени наивный был, в какой-то степени он был вот не от мира сего, да. Он, он относился в доме, вот, ко мне, например, Нас двое было, брата нету. Он так трепетно, потому что и девочка же, и все еще, и он мне дал имя, не кто-нибудь, но Варагдарбанный папа. Очень он начитанный был. Он очень хороший человек был и в семье, а мама вообще, она вот такая хозяйка, это невозможно было. Поэтому все обожали приходить к нам. Готовила вообще сказочно. Хорошая семья была у нас. Йӕ хистӕрты ном нӕ фегад кодта, фӕлӕ дарддӕр сӕ кадыл кад ӕфтаугӕ, Агуындӕ йӕ цардвӕндаг сбаста музыкӕимӕ. Куыд профессионал йӕ куысты Агуындӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахсы тынг вазыгджын бынат. Алчидӕр ын зоны йӕ фыды. Йӕ фыд куы нӕ уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ классикон ирон музыкӕ дӕр нӕ уаид. Ӕмӕ Агуындӕйӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уый йӕ туджы баззади йӕ фыдӕй, ӕмӕ мӕнӕ классикон музыкӕйы Агуындӕ у Ирыстоны, уый мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ алчидӕр зӕгъы, фыццаг сылгоймаг. Адӕймаг, сылгоймаг уӕлдай дзы нӕй, уымӕн ӕмӕ уый цас бакуыста классикон музыкӕйыл, уыйбӕрц мӕнмӕ гӕсгӕ иу дӕр нӕ бакуыста Ирыстоны. Йӕ цардӕмбал зындгонд скульптор Ходты Николаимӕ схъомыл кодтой дыууӕ чызджы, Эльдӕ ӕмӕ Виолӕйы. Эльдӕ Францийы цӕры, у фыссӕг. Ирыстон нӕ рох кӕны. Уӕдӕ кӕд Виола хӕрзрыгонӕй ацыд йе цӕг дунемӕ, уӕддӕр хӕрзцыбыр рӕстӕгмӕ йӕ аивады фӕрцы бауарзын кодта йӕхи адӕмӕн. Театр Арвайдӕны дизайнер, преми «Сызгъӕрин маскӕ-йы лауреат. Я счастлива, вот я могу сказать совершенно точно, что я работаю с коллективом, с хором. Я все люблю. Я обожаю все, что меня окружает. Афтӕ фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймаг, дам, алцӕмӕй дӕр курдиатджын вӕййы. Уӕдӕ Кокойты Агуындӕйы сӕйраг курдиат амондджын кӕнын йӕ алыварс цы адӕм ис, уыдоны. Берозты Алинӕ, Байтайты Мурат, Айларты Аслӕнбег, телекомпания «Осетия, Ирыстон». Стыр бузныг Берозты Алинӕйӕн йӕ цымыдисаг сюжеты тыххӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Кокойты Агуындӕ та абон у нӕ бӕрӕгбоны уазӕг. Агуындӕгас нӕм цу, уалдзӕджы хорзӕхты дӕхӕдӕг дӕр афтӕ нӕм кӕсы, цыма уалдзӕгӕн йӕ цавӕрдӕр стыр хай дӕ. Куыд сылгоймаджы сурӕт, афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ дын ӕхсызгонӕй арфӕ кӕнӕм ӕмӕ гас цу. Стыр бузныг. Сколько помню, вас всегда называли и называют эталоном женственности, элегантности и красоты. Ваш шарм, ваше обаяние, свет, который вы излучаете, это дар природы или результат Или вашего... мои потуги, да. Или же результат вашего вдохновенного труда в искусстве. Вы знаете, что это все вместе. Все-таки, конечно, я вот считаю, что мне природа дала то, что я могу вот в разговоре как-то войти в такой очень тесный и хороший контакт с кем я беседую. Плюс ко всему, вы знаете, конечно же, и специальность, она имеет очень большое значение. Ну, для женщины точно, но для мужчины тоже. Это все вместе. Для меня, вот между нами говоря, нету никакой сложности, чтобы общаться с человеком близко. А быть красивой женщиной – это сложно? Ну, я не считаю, что я красивая, потому я... Главное, все так вопрос, считают. Этот вопрос меня, ну, может быть, симпатичная. Для своего возраста я, наверное, симпатичная. Вам хочется подражать. Ну, спасибо, да. А вообще, конечно, женщина должна, наверное, следить за собой. Не, я не имею в виду делать всевозможные операции, когда это вообще на грани смерти. Ну, это веяние времени. Да, нет, вот я, например, я это не воспринимаю никак. Вот как я есть, только надо за собой ухаживать. А вот вообще женская красота, красивая женщина в вашем представлении, она какая? Разная. Разное, потому что красивое – это же не только красивое лицо, красивая фигура. Это здорово, когда женщина имеет такие достоинства природы. Но красота, она появляется тогда, когда она общается с человеком, с людьми она общается, когда она несет в себе очень интересное что-то, очень эмоционально, я имею в виду там не размахивание, да, там дергание тогда, а эмоционально я имею в виду то, что она выдает Изнутри. Да, из своей души, головы. И когда это интересно общаться с этой женщиной. Она красивая. Неважно. Нос, глаза, ножки. Да, согласна. Главное внутреннее содержание человека. Ну, наверное, как вы всегда говорите, это любовь. Вы Конечно. любимы с детства и бабушками, и родителями, поклонниками вашего таланта. У вас есть ваш любимый хор, который вас питает, который вдохновлением вашим является. Мы бы хотели, чтобы это продолжалось очень-очень долго. Как мы Спасибо. сказали, что вы сама часть весны, которая несет тепло, счастье. А это все взаимосвязано. Я вот посмотрите, вот какая сидит прекрасная дама с хора, где-то еще прекраснейший У нас молодой сегодня человек. Вот. Самые красивые люди сегодня в нашей студии. Это Да, бесспорно. это ребята, которые очень талантливые, очень талантливые. Вы знаете, если вот посчитать, да, весь хор, нас 28 человек, там нету сейчас ни одного человека, который был малоинтересен. Или он был вот как-то, ну, легкая бездарность. Нету таких. Весь хор поголовно, все талантливые. Агунда Татаркановна, у вас есть возможность обратиться к женщинам, которые нас смотрят. Есть возможность поздравить их. Ой, я думаю, что, наверное, женщинам и легко, и трудно желать. С одной стороны, конечно, мы можем сказать, естественно, что здоровье. Здоровая Непременно, женщина, да. это непременно должно быть, что у нее столько сложностей, всяких задач в ее жизни, что она должна быть здоровая. Я бы еще пожелала обязательно, чтобы была любима, и она чтобы любила. Потому что женщина — это же воплощение любви. Вот она, женщина, воплощение любви. Значит, рядом с ней должен быть человек, который бы ее любил. Беспрекословно. Любовь. Дальше. Любимая работа. Плюс ко всему, я считаю, с этого я хочу начать, но это как в конце, как десерт. Интересно. Дети. Да, самое главное. Да. Дети. Дети. Самое главное. Семья. Не, вот дети, само собой, но семья, когда есть вот там мама, папа, сестра, брат, все это. И когда это довольно много, это же счастье. Это Когда счастье. полная семья вот такая, все приходят, особенно когда есть бабули, дедули. Это самое главное. Удивительное пожелание. Спасибо большое. Стыр бузныг, иу хатт ма дӕ уалдзӕджы хорзӕх. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай уыцы уалдзӕгӕн йӕ хӕрзтӕй хайджын у, ӕмӕ ма сӕрмагондӕй дӕ номыл дарддӕр цы музыкалон лӕвар уыдзӕнис, уый дӕуӕн. Ӕрмӕстдӕр уыимӕ ма ис дидинджыты баст дӕр. Сусӕгӕй мын бахста. Рояль оказался Под кустом, да. Ой, потрясающий музык. Ох. Дай Бог всем, чтобы вот такие прекрасные цветы были всегда, каждый день у вас дома. Спасибо большое. Спасибо. Азӕххыл чызгыл нӕма амбӕлдтӕн, гъей. Кӕмӕй раппӕлон мӕ хорз ӕмбӕлттӕн, гъей. Нӕма фембӕлдтӕн ӕз ахӕм чызгыл, гъей. Дон чи нӕ кала мӕ уарзты зынгыл, гъей. Уӕд та куы зонин, кӕм дыл амбӕлон, гъей. Мӕ мад, мӕ фыдӕн кӕмӕй раппӕлон, гъей. Мыййаг кӕд уый дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, гъей. Йӕ буц ныфсытӕ мӕнмӕ куы хӕссы, гъей. Ахӕм чызджы мӕ къухтыл хӕссин, гъей. Кӕмӕй зӕгъдзынӕн мӕ дзӕбӕх ӕфсин, гъей. Кӕмӕн зӕгъдзынӕн мӕ рӕсугъд бӕлон, гъей. Ӕз уыцы чызгӕй куыннӕ раппӕлон, гъей. Уӕд та куы зонин, кӕм дыл амбӕлон, гъей. Мӕ мад мӕ фыдӕн кӕмӕй раппӕлон, гъей. Мыййаг, кӕд уый дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, йӕ буц ныфсытӕ мӕм куы хӕссы. Эх, ахӕм чызгыл цы бон амбӕлон, эй, Гъеуӕд фырцинӕй куыннӕ амӕлон, эй. Тӕдзы йӕхицӕн ӕнӕнцой суадон, эй. Куыд ыл амбӕлин мӕ амонд абон, эй. Уӕд та куы зонин, кӕм дыл амбӕлон, эй. Мӕ мад, мӕ фыдӕн кӕмӕй раппӕлон, эй. Мыййаг, кӕд уый дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, йӕ буц ныфсытӕ мӕм куы хӕссы. Уӕд та куы зонин, кӕм дыл амбӕлон, эй, мӕ мад, мӕ фыдӕн кӕмӕй раппӕлон, эй, мыййаг, кӕд уый дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, эй, йӕ буц ныфсытӕ мӕм куы хӕссы. Адӕймагӕн йӕ царды стырдӕр хӕрзтӕй иу ӕнӕниздзинад у. Дохтыры дӕсныйадӕн дӕр рагзамантӕй фӕстӕмӕ ахӕм стыр аргъ уый тыххӕй кӕнынц. Уӕлдай тынгдӕр та медицинон кусджыты ахадындзинад мах банкъардтам ӕгас дунейыл коронавирусы инфекци куы стых ис, уӕд. Дохтыртӕ нӕ цӕсты зӕдтӕм сӕр систы, ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Пандемийы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ низы ныхмӕ цы дохтыртӕ ӕрлӕууыд, уыдонӕй иу у нӕ абоны уазӕг, курдиатджын пульмонолог Беккуызарты Фатимӕ дӕр. Фатимӕйы профессионалон уӕлахизтимӕ нӕ хуыздӕр базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ. Кинонывты дуне чи фервӕзын кӕны, уыцы хъайтарты цы иу кӕны? Арӕхдӕр сӕ царды снывонд кӕнынц адӕмы сӕраппонд, барвӕндонӕй сӕхи баппарынц бӕллӕхты ӕмӕ фыдбылызты. Кӕд ме рмӕджы хъайтары ном ӕппӕт дунейыл нӕ айхъуыст, уӕддӕр ӕй мӕ бон у иннӕтимӕ ӕмрӕнхъ сӕвӕрын. 2012 аз бӕстӕтӕ нырризын кодта, дунейы апарахат хӕцгӕ низ. Дард бӕстӕйӕ махмӕ ӕрбахӕццӕ уыдзӕн, уый стӕмты уырныдта, цалынмӕ нӕм адӕм рынчын кӕнын нӕ райдыдтой, уӕдмӕ. Низ ӕнӕзонгӕ кӕй уыдис, уый тыххӕй дохтыртӕ нӕ зыдтой, йемӕ тох кӕнын куыд хъӕуы, уый. Фӕлӕ кӕддӕр цы ард бахордтой, ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ хъазуатонӕй тох кӕнын райдыдтой адӕмы фервӕзын кӕныныл. Се хсӕн разындис дохтыр Беккуызарты Фатимӕ дӕр. Мӕхӕдӕг зӕгъон, ахсджиаг куыд бакуыстон, афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу. Мӕ бон цы уыди, уый куыстон, фӕлӕ мӕхӕдӕг мӕ куыстӕн афтӕ аргъ зӕгъон. Хӕларзӕрдӕ, ӕфсӕрмыгӕнаг, йӕ цард ӕнӕниздзинады сӕраппонд раттынмӕ чи не вгъау кӕны, ахӕм дохтырмӕ бахауын кӕй нӕ фӕнды. Уыимӕ ма фӕлмӕн ныхас арӕх цыфӕнды хостӕй дӕр хуыздӕр дзӕбӕх кӕны. Дохтыртӕ сӕхӕдӕг дӕр рынчын кӕнын байдыдтой. Чи хъуамӕ ӕрбалӕууыдаид сӕ уӕлхъус? Мӕ фӕкӕсын хъуыди, мӕ уӕд мах дӕр уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, ацӕудзыстӕм ӕмӕ фӕкӕсдзыстӕм. Ныртӕккӕ Фатимӕ кусы Фиагдоны республикон пульмонологон рынчындоны. Цы зындзинӕдтӕ бавзӕрста сырх зонӕйы кусгӕйӕ, уыдоныл арӕх нал фӕхъуыды кӕны. Фӕлӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, никуы ферох уыдзысты, низ йӕ тыхы куы бацыд, уыцы рӕстӕг цы нывтӕ уыдта, уыдон. Афтӕ-иу уыди мӕгӕр ацӕргӕ адӕймаг дӕр. Уыдон дӕр-иу дзӕбӕх слӕууыдысты сӕ къӕхтыл. Афтӕ та-иу рауади мӕ ӕрыгон, йӕ зӕгъӕн ме ницы уӕд уӕлдай низтӕ, фӕлӕ-иу ын тынг зынтӕй ацыди. Цардӕй дӕр-иу ахицӕн и, мӕ уый тынг зын уыди. Мӕгӕр лӕг ахӕм цӕстӕй ракасти, аргъ кӕнын хъӕуы цардӕн алы бон дӕр. Фатимӕйӕн йӕ фидӕны дӕсныйад хӕрз чысылӕй бӕрӕггонд уыдис. Йӕ мады тынг фӕндыдис, цӕмӕй йӕ чызг дохтыр суа. Фӕстӕдӕр ӕй бафӕндыдис пульмонологыл сахуыр кӕнын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йыл иу бон дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта. Махӕн нӕ сӕргълӕууӕг зӕронд дохтыр у, мӕнӕ уый алы хатт дӕр афтӕ ахуыр кодта, цыфӕнды зын куы уа, рынчын раст куы нӕ уа, уӕддӕр хъуамӕ рынчынмӕ ахӕм цӕстӕй кӕсай, рынчын алы хатт дӕр раст у, мӕ цыфӕнды зындзинад бафӕразын хъӕуы, фӕлӕ хъуамӕ афтӕ дӕ куыст дӕр афтӕ сӕвӕрай, ӕмӕ рынчынӕн хъуамӕ алцӕмӕй дӕр пайда ӕрхӕссай. Ӕмӕ иу ахӕм цӕстӕнгасӕй кастыстӕм рынчынтӕм. Ирон аргъӕутты ӕхсарджын ӕмӕ сахъгуырдты фӕхонынц нӕлгоймаг хъайтарты. Сылгоймаджы сурӕтмӕ ацы дзырдтӕ нӕ бӕттынц. Фӕлӕ адӕмы чи ирвӕзын кӕны, уыцы сылгоймаг дӕр ахӕм хъайтартӕй дӕлдӕр нӕ лӕууы. Саулаты Дзерассӕ, Рӕмонты Олег, Айларты Аслан, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Дзерассӕйы ӕрмӕгмӕ дӕр тынг цымыдисӕй бакастыстӕм. Стыр бузныг дын. Нӕ кадджын чызджытӕй иу Бекзарты Фатимӕйӕн та ӕхсызгонӕй зӕгъӕм ӕгас цу. Бузныг дын ӕмӕ уалдзӕджы хорзӕх. Бонтӕ хорз, бузныг. Фатимӕ, иу хатт ма дӕ номӕй нӕ дохтыртӕн стыр бузныг зӕгъӕм. Ӕмбарын сымах ӕххӕст кодтат уӕ профессионалон хӕс, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы пандемийӕ рабӕрӕг кодта, ӕцӕгӕйдӕр дохтыры кадджын ном хӕссыны аккаг чи у, уыдоны. Иттӕг раст. Фатимӕ, ды куы базыдтай, ковидӕй рынчынтӕ кӕм сты, уыцы хайадмӕ дӕ кӕй ӕрвитынц, уӕд Фыццаг цӕуыл ахъуыды кодтай, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ райгуырд дӕ зӕрдӕйы? Ер куы фехъуыстам, ацы ног низ фӕзынди ӕмӕ мах ӕххуыс хъӕуы, зӕгъгӕ, нӕ министрады хайадӕй нӕм ӕрбадзырдтой, мӕ фӕкӕсын хъӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд нӕ гыццыл кусджыты къордыл нымбырд скодтам ӕмӕ баныхас кодтам, ну, равзӕрстам, кӕмӕн йӕ бон у, нӕ, кӕмӕн йӕ фадат куыд у, уымӕ гӕсгӕ чи ацӕудзӕни ӕххуыс кӕнынмӕ, ацы низимӕ тох кӕнынмӕ. Уый барвӕндонӕй уыди, нӕ? Барвӕндонӕй уыди, хо. Мӕйӕр лӕг афтӕ зӕгъа, тӕрсгӕ дӕр куыннӕ фӕкӕны, фыццаг хъуыдытӕ лӕгмӕ куыд вӕййы, сарӕхсдзынӕн ӕви нӕ сарӕхсдзынӕн, искӕмӕн уӕд та ма исты знаггаддзинад ӕрхастон, уӕд та ма фӕрынчын дӕн ӕмӕ мӕ бинонтӕм ӕрбахастон уыцы низ. Стӕй уӕд лӕг ахъуыды кодта, гыццыл йӕхимӕ рцыди ӕмӕ ахӕм хъуыдытӕм ӕрцыди ӕмӕ абон уа райсом уӕддӕр лӕг рынчын кӕндзӕни, бавзарын ӕй хъӕудзӕни. Стӕй мах размӕ цы дохтыртӕ сӕмбӕлдысты ацы низимӕ, уыдонӕй бирӕтӕ фӕрынчын сты. Мӕ уыдоны уӕлхъус та хъуамӕ чи рбалӕууа, зӕгъгӕ. Стӕй мӕ хӕстӕг, мӕ къабаз, мӕ хиуӕттӕ, ме мбӕлттӕ, уыдоны та ӕххуыс куы бахъӕуа, уӕд та сӕ разы чи рлӕудзӕн. Мӕ ахӕм хъуыдытимӕ лӕг ацыди. Фӕныфсджындӕр Фӕныфсджындӕр стӕм. Фыццагӕй фыццаг лӕг фӕтарсти, кӕмдӕр цыдӕр хъуыдытӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр и фӕстӕ ахӕмӕдмӕ ӕрцыдысты. Стӕй ма зонгӕ дӕр нӕ кодтат, цавӕр низимӕ Нӕ зыдтам. Емӕ куыд тох кӕнӕм, зӕгъгӕ, нӕ? О, фыццаг уыди, мӕ нӕ зыдтам. Ды зӕгъӕн ис, ӕмӕ сырх зонӕйы тӕккӕ цӕхӕрмӕ бахаудтӕ. Дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй медицинон кусджытӕй бирӕ сӕхӕдӕг дӕр фӕрынчын сты, низы хай фесты. Уӕдӕ дзы уыцы тохы йӕ цард чи радта, уыдоны нымӕц дӕр чысыл нӕу, нӕ? Ӕмӕ йе рды уыцы уавӕртӕм кӕсгӕйӕ, никуы рфӕсмон кодтай, дохтыр дӕсныйад кӕй райстай, уый тыххӕй? Нӕ загъта Ирмӕ цӕмӕ хъуыдиай, зӕгъгӕ? Нӕ, фӕсмон лӕгмӕ никуы рцыди. Зын-иу уыди, кӕмдӕр-иу ахӕм бонтӕ дӕр-иу, ну, фӕлладӕй, ӕвӕццӕгӕн, фыдынд у афтӕ зӕгъын, фӕлӕ фӕлладӕй, тыхстӕй, уӕд-иу лӕгмӕ ахӕм хъуыдытӕ рцыди. Мӕнӕ-иу раст кӕуын дӕр цыди адӕймагмӕ, ахӕм уавӕрты-иу уыдыстӕм. Фӕлӕ та-иу уӕддӕр ног бон ралӕууыди, мӕ-иу нӕхи сымбырд кодтам, нӕ хъарутӕ нӕ къухы бакодтам, ӕмӕ та-иу афтӕмӕй фӕцӕйцыдыстӕм нӕ куыстмӕ. Уӕдӕ куыд ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Мӕ афтӕ зӕгъон, афтид сырх зонӕйы чи уыди, уыдонӕй ӕппӕлӕм, уый дӕр раст нӕу. Ӕддейы чи баззади, уыдоныл дӕр къаддӕр хӕс ӕвӕрд нӕ уыди мӕ къаддӕр зындзинӕдтӕ нӕ бафӕлвӕрстой уыдон дӕр. Стӕй нӕ хистӕр дохтыртӕ, хистӕр фӕлтӕр чи сты, уыдон та нӕ телефонӕй зӕгъон ӕви куыд, уыдон та нӕм телефонӕй ӕххуыс кодтой. Исты фарста нӕм-иу куы фӕзынди, истӕуыл гуырысхо куы кодтам, уӕд цыфӕнды рӕстӕг дӕр нӕ уӕлхъус лӕууыдысты ӕмӕ-иу нӕ бон семӕ аныхас кӕнын уыди. Исты уынаффӕ фехъусын. Мӕнӕн иу уынаффӕйы ныхас радтой, цыфӕнды рӕстӕг дӕр. Фатимӕ, дӕхӕдӕг дӕр фӕрынчын дӕ, мӕ гӕсгӕ цы низӕй, нӕ? Мӕхӕдӕг дӕр фӕрынчын дӕн. Зынтӕй дын ацыди? Иринӕтимӕ абаргӕ куы зӕгъон, ӕз мӕхӕдӕг рынчындонмӕ нӕ бахаудтӕн. Нӕ коллектив чи уыди, кӕимӕ уыдыстӕм, уыдон нӕ кӕрӕдзимӕ иу кастыстӕм ӕмӕ кӕмӕн йӕ бон куыд уыди, афтӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам. Кӕрӕдзи дзӕбӕх кодтам. Кӕрӕдзи дзӕбӕх кодтам, афтӕ зӕгъӕм. Фатимӕ, уый хорз, фӕлӕ нын нӕ уацхӕссӕгӕй дӕ цӕмӕ басусӕг кодтай, дӕ куысты тыххӕй дын майдан кӕй саккаг кодтой Ирыстоны сӕраппондӕн, уый? Уый ӕвӕццӕгӕн рӕсугъд нӕу, дӕхӕдӕг дӕхицӕй раппӕлын. Азира зӕгъын, майдан кӕй саккаг кодтой, дӕ сюжеты зӕгъын, уый цӕуылнӕ равдыстай? Мадам мын ӕй нӕ загъта. Цӕй, ды дӕр ӕй загътай, мӕ адӕм дӕр дзурдзысты, уый сӕйраг у. Дохтыртӕн, ныхас. Дохтыртӕн сӕ уалдзӕг цавӕр у? Иннӕ чызджытӕй истӕмӕй хицӕн кӕны? Уалдзӕг хъӕлдзӕг у, кӕдфӕнды дӕр. Рӕсугъд ӕрдз райхалы йӕхи мӕ йӕ рӕсугъддзинӕдтӕ рабӕрӕг вӕййынц. Сылгоймагӕн уалдзӕг уалдзӕг у. Ахуыргӕнӕг уа, дохтыр уа, космонавт уа, уӕддӕр уалдзӕг уалдзӕг у. Уӕддӕр дзы чызджытӕн уыцы дидинджытимӕ абарын ницӕимӕ вӕййы. Стӕй ӕнкъарӕнты рӕсугъддӕртӕ Фатимӕ. Ӕнӕкӕрон бузныг нӕхи номӕй дӕр, стӕй нӕм чи кӕсы, уыдоны номӕй дӕр. Уыдзӕнис музыкалон лӕварӕн ӕмӕ ӕмӕ ма уалдзӕджы бӕрӕгбоны уалдзыгон дидинджытӕ. Бузныг. Кӕддӕр ис, уӕд нӕ равдыст иронау у, уӕд мӕн дӕр фӕнды арфӕ ракӕнын. Ирон уалдзыгон бӕрӕгбӕттӕй у иу рӕстӕйы бон. Махмӕ Куырттаты комы уый кадджын у. Мӕ мӕ фӕнды, мӕ куыд фӕзӕгъынц, рӕстмӕгӕнджытӕ ӕххуыс кӕнӕнт, иууылдӕр Хуыцауы уазӕгуӕнт, нӕ Иры адӕм иууылдӕр. Мӕн у дзӕбӕх бонтӕ куыд кӕна. Алчидӕр Хуыцауы уазӕгмӕ Хуыцауы фӕдзӕхст куыд а, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъын. Стыр бузныг, Фатимӕ, стыр бузныг. Омауды хъарм стъалытӕ дӕуӕн зарджыты хъӕрӕй мысынц. Улӕнты хуызӕн зизхуыз мигъты хсӕн мӕйтынтӕ ленк кӕнынц. Хъӕлӕйдзаг дӕ каст раздӕхдзӕни тагъд уыцы бонты хъӕр мӕнӕн. Саухсиды ртах райсомы цырагъ ӕз лӕвар кӕнын дӕуӕн. Ӕрбайсӕфдзӕн ӕнкъард, айхъуысӕд нӕм дард ацы зарӕджы хъӕлӕс. Хсӕвы дардта удӕнцой хӕссӕг, фагӕй бафыстам нӕ хӕс. На-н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 а. Хӕццӕ кӕнӕм нӕ бӕрӕгбоны равдыст. Хъазбег, мӕнмӕ гӕсгӕ, дохтыр дӕсныйад ницӕимӕ ис абарӕн, фӕлӕ ӕнахуыргӕнӕгӕй нӕ уыдзӕн нӕдӕр дохтыр, нӕдӕр космонавт, нӕдӕр журналист, нӕдӕр поэт. Уый ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ӕргомӕй зӕгъгӕ, ацы коронавирусы койӕ адӕм бафӕлладысты, фӕлӕ, куыд нӕ зӕгъон, пандемийӕйы рӕстӕг ахуыргӕнджытӕ дӕр тохы фыццаг рӕнхъыты кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Скъолатӕ уӕд рахызтысты дистанцион ахуырадмӕ, фӕлӕ уыцы уавӕрты дӕр нӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ къухтӕ не руагътой, ног мадзӕлттӕ агуырдтой сӕ куыст фӕхуыздӕр кӕнынӕн, суанг ма ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты дӕр архайдтой. Дыууӕ ахӕм зынгзӕрдӕ ахуыргӕнӕгимӕ нӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ӕмӕ йӕ ды дӕхӕдӕг бахуыдтай. Ӕмӕ дын судзин та кӕм уыдис? Райстай, фӕрсгӕ бакодтай, миййаг? Сывӕллон, дам, сайын нӕ зоны, йӕ цымыдисаг цӕстӕнгас ӕмӕ фӕлмӕн мидбылхудт зӕрдӕйы цӕуынц. Уӕлдайдӕр та урочы. Ацы сабитӕ ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц сӕ ахуыргӕнджытӕм, уый бӕрӕг у сӕ цырддзоппытыл. Цы базыдта Мӕди? Хуыйы. Мӕди, хӕсдзаг ма мын ратт? Мӕди. Уый руаджы? Уый руаджы базыдта хуыйын. Мӕди базыдта хуыйын. Ацы скъоладзаутӕн ахуыргӕнӕг сӕ дыккаг мад у. Кцойты Маринӕ ныр къорд азы дӕргъы кусы Алагиры скъолайы. Йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕ уарзы ирон литературӕйы урочытӕ. Алы саби дӕр раиртасы йӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ. Сывӕллон куы райгуыры, уӕд йӕ гыццылӕй нырмӕ райдайы, уӕд цӕуын ахуыр фӕкӕны, уӕд рахиз галиу. Дарддӕр скъоладзау суӕвгӕйӕ, наукӕты бындуртӕ райдайынц ахуыр кӕнын сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ скъолайы ахуырӕн ис тынг бирӕ цыдӕр технологи, ног технологитӕ, интернет дӕр ис, ӕндӕр хуызӕн фӕрӕзтӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр зондамонӕгыл нымад цӕуы ахуыргӕнӕг. Маринӕ ӕппынӕдзухдӕр кусы йӕхиуыл, йӕ фӕлтӕрддзинадыл дӕр кӕны ахуырадон ерысты фӕрцы. Уый ӕрӕджы бацархайдта цымыдисаг ӕппӕтуӕрӕсейон конкурсы. Йӕхӕдӕг ӕнхъӕл дӕр нӕ уыди, хуыздӕрты хсӕн уыдзӕн, уый. Уыцы конкурсмӕ ӕрвыст ӕрцыдис мӕ куыст. Куы йӕ базыдтон, ис ахӕм конкурс Всероссийский мастер-класс хуыйны «Учителей родного языка, в том числе русского». Арвыстон мӕ куыст, уыдис мын Уӕлахизы боны тыххӕй цӕттӕгонд. Мӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ куыст ӕвзӕрст ӕрцыдис, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, очный этап, иуырдӕм хуынд фӕдӕн Мӕскуымӕ. Ацыдыстӕм ме мбӕлттӕй, ме мкусджытӕй мемӕ дӕр ма ацыдис, ӕмӕ цы тынг цымыдисаг уыдис, базонгӕ стӕм бирӕ алыхуызон адӕмыхӕттытимӕ. Алагиры скъолайы директор сӕрыстыр у, ахӕм ахуыргӕнджытимӕ кӕй кусы, уымӕй. Мӕн зӕгъын фӕнды, Мадинӕ афтид не скъолайы нӕ, фӕлӕ нӕ районы хсӕн у нымад куыд фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг, афтӕ. Ис ӕм бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ куыд ахуыргӕнӕг-методист, афтӕ йын ӕмбал нӕй. Ахуырады мидӕг цыдӕриддӕр ногдзинад фӕзыны, уыдон уайтагъддӕр йӕ куысты мидӕг спайда кӕны, стӕй йӕ ӕмкусджытӕн дӕр кӕдфӕнды дӕр сӕ разӕнгард фӕкӕны уыцы ногдзинӕдтӕ, цӕмӕй сӕ куысты мидӕг пайда кӕной сӕ уымӕ. Гӕззаты Иринӕ дӕр у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Уый та баййӕфтам нӕ республикӕйы раззагдӕр гимнази «Диалог-ы». Сылгоймаг ӕппынӕдзухдӕр Маринӕйы хуызӕн архайы конкурсты, ацы хатт та йӕхӕдӕг уыд жюрийы уӕнг. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕ куыст тынг уарзы. Ирон ӕвзагмӕ уарзондзинад мын радта ӕвцӕгӕнмӕ ахуыргӕнӕг ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Батиаты Зоя. Арӕх-иу архайдтон алыхуызон конкурсты, олимпиадӕты, ӕмӕ ӕвцӕгӕн уый дӕр мӕ сразӕнгард кодта. Фӕлӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйад равзӕрстон практикӕмӕ куы бахаудтӕн, уӕд. Мӕнӕ ӕрӕджы дӕр та учитель года 2020 ма уым ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты хсӕн хуыздӕр разындтӕн ӕмӕ ма арвыстой уӕд Уӕрӕсейы ӕппӕтуӕрӕсейаг конкурсмӕ Всероссийский мастер-класс учителей родного языка. Ам бацахстон фыццаг бынат номинаци, хицӕн номинаци, уый ӕрмӕстдӕр ацы аз ӕрхъуыды кодтой, 75 азы юбилейӕн. Сывӕллонӕн йӕ фӕндагамонӕг ахуыргӕнӕг у. Ахӕм дзуапп мын радта Кцойты Маринӕ. Дзӕгъӕлы нӕ загъта афтӕ, стыр мидис ӕвӕрд ис ацы хъуыдыйы, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕ куыст куы уарза, уӕд йӕ скъоладзаутӕй рох никуы уыдзӕн. Къутӕрты Айдӕ, Рӕмонты Олег, Осетия Ирыстон. Стыр бузныг. Битарты Аидӕйӕн ахӕм диссаджы ахуыргӕнджытимӕ нӕ кӕй базонгӕ кодта, уый тыххӕй, фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕ бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуыны фадат фӕцис ӕрмӕстдӕр Маринӕйӕн. Маринӕ, гас нӕм цу, уалдзӕджы стӕй сылгоймӕгты бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Маринӕ, ахуыргӕнӕджы куыст бонӕй-бонмӕ зындӕр кӕны ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы дӕсныйадыл бирӕтӕ сӕ зӕрдӕ сивтой. Зӕгъ-ма, Маринӕ, уӕд дӕу та скъолайы абоны онг цы уромы? Скъола ахӕм бынат у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу кӕнӕ дыууӕ азы дзы чи бакуса, уымӕн ма дзы йӕхи ратоныны бар вӕййы. Фӕлӕ дзы фылдӕр чи бафӕстиат вӕййы, сывӕллӕттӕн сӕ цӕстӕнгасыл куы сахуыр уай, уыцы цавӕрдӕр цымыдис цӕсгӕмттыл, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ уый тынг нӕ фӕфаг кӕны адӕймагӕн. Ӕмӕ ӕз дӕр ӕрвылбон куы бацӕуын мӕ къласмӕ, уӕд фӕхъуыды кӕнын, уӕдӕ цымӕ абон та ногӕй цы базондзынӕн мӕхӕдӕг дӕр ма. Цымӕ мӕ мӕ ахуырдзаутӕ цымыдисы цӕмӕй бафтаудзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куы сӕм бахудай, ӕмӕ ма дӕм уыдон дӕр фӕлмӕн куы бахудой, уӕд бирӕ аргъ у уый. Экзюпери куыд дзырдта, фӕлмӕн мидбылхудт, дам, адӕм бӕтгӕ кӕны кӕрӕдзиуыл, зӕгъгӕ, афтӕ. Ӕмӕ мӕ бӕрзонд ныхӕстӕ нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ мӕ куыст уарзын, сабиты дӕр уарзын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн абоны онг скъолайы уымӕн баззадтӕн. Иу ныхасӕй уыцы дӕсныйад нын Хуыцауи лӕвӕрд у, нӕ? Ӕнӕмӕнг афтӕ, уымӕн ма ӕнӕ уыцы уарзондзинадӕй уыйбӕрц дӕр нӕ бакуыстаис скъолайы. Ӕнӕуи никуы бафӕлвӕрдтай, ома ӕндӕр куыст бацагурон мӕхи, ӕндӕр Нӕ. Кӕсыс? Раст дӕн уӕдӕ Хъазыбег, нӕ? Марина, стӕй йӕ хуызӕн ахуыргӕнджыты фӕрцы абон дунейыл къахдзӕфтӕ кӕнынц ӕмӕ уӕлахизтӕ хӕссынц, ӕххӕст адӕймаг кӕй хонынц, уыдон. Ома сӕ удтӕ, сӕ зӕрдӕтӕ дзаг сты цавӕрдӕр цинтӕй. Уыцы цинтӕн дӕуӕн дӕхицӕн сӕйрагдӕр цы у? Мӕн фӕнды бахъомыл кӕн ахӕм фӕсивӕд, цӕмӕй нӕ фидӕны адӕймаджы ном бӕрзонд сыгъдӕгӕй хӕссой дарддӕр. Ахуыр вӕййы афтӕ ӕмӕ фондзтӕ дӕр нӕ фӕисы, фӕлӕ удӕй сыгъдӕг куыд уой, ахӕм цот куыд сырӕзой нӕ фидӕны дӕр, нӕ Ирыстоны фылдӕр. Сӕйрагдӕр у. О, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр уый афтӕ у. Хуыцау зӕгъӕд, ӕстӕм марти сылгоймӕгты бӕрӕгбон дӕхицӕн цавӕр бӕрӕгбон у, цы дын у ӕстӕм марти? Сылгоймӕгты бӕрӕгбон ӕстӕм марти, сылгоймагӕн кад кӕныны бон. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн тынгдӕр ацы бӕрӕгбон баст у мады номимӕ. Мад цыбыр дзырд у, фӕлӕ дзы тынг бирӕ ӕнкъарӕнтӕ ис. Мад у хурау хъарм, дидинӕгау рӕсугъд, мыдау адджын. Ӕмӕ ома се ппӕтӕн дӕр Ма та йӕ хъӕбулӕй афтӕ фӕзӕгъы. Нӕ, мад, уӕддӕр мад се ппӕтӕн дӕр мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм ад кӕны. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕвӕццӕгӕн, сылгоймагӕн йӕ сурӕт тынгдӕр райхӕлы, мадад куы базоны, уӕд мӕ абоны бон мӕн фӕнды Ирыстоны сылгоймӕгтӕн, уӕлдайдӕр та мады ном чи хӕссы, уыдонӕн уӕлдай арфӕ ракӕнын, сӕ хӕдзӕрттӕ фӕрнӕйдзаг уӕнт, ӕнӕниз уӕнт. Мӕ вот ӕвӕццӕгӕн алцыдӕр хорз уыдзӕн. Марина, ды иуырдыгӕй ахуыргӕнӕг дӕ, иннӕрдыгӕй та ныййарӕг мад нӕ. Иу уды баиу сты дыууӕ хъомылгӕнӕджы. Зӕгъ-ма, дӕ лӕппумӕ фылдӕр мады цӕстӕй каст ӕви ахуыргӕнӕджы цӕстӕй гыццылдӕр ма куы уыдис, уӕд? Тынг зын фарста у. Ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуыргӕнӕджы цотӕн уый ӕппӕты риссагдӕр фарста у. Хӕдзар дӕр ахуыргӕнӕг. О, хӕдзар дӕр ахуыргӕнӕг. Афтӕ-иу дзырдта, экзамены куы бадин, уӕд фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, мӕн шпаргалкӕ айсид, нӕ мӕ бауадзид, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕ куыд зӕгъон, нӕ йӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнӕг Куыд фӕзӕгъынц, о, ӕвӕццӕгӕн. Ныртӕккӕ студент у, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй, нӕ? Дӕхи фӕндиаг уӕд. Бузныг. Сӕйраг арфӕтӕ азӕлдысты. Йе рдӕм чи кӕсы, уыдон ныййарджытӕй зӕгъӕм, уыдон нӕ бавгъау кӕндзысты сӕ кӕстӕрты дӕумӕ раттынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хорз арфӕ уаид ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыцы сылгоймӕгтӕн дӕумӕ скъоламӕ ӕрвитиккой фылдӕрӕй-фылдӕр кӕстӕртӕ. Йе дарддӕр та куыд ацӕудзысты цардвӕндагыл, уый рӕстӕг равдисдзӕни. Ис нӕм сӕрмагонд лӕвӕрттӕ. Ӕрмӕст абон нӕ, фӕлӕ ма уырны нӕ уыдзӕнис. Уыдоны хсӕн музыкалон лӕвар, сӕрмагондӕй дӕ номыл, фӕлӕ ма уыимӕ дидинджытӕ дӕр. Уалдзыгон дидинджытӕ. Дӕхи хуызӕн рӕсугъд. зӕрдӕйӕ цыдтӕн. Иунӕг цӕсты фӕныгъуылдмӕ уарзтӕй сау рӕсыг фӕдӕн. Лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕйы гуыпп дардӕй уайтагъд айхъуыстон. Базарыд мӕм оххайы чызг, ӕз мӕ фынты дӕ уыдтон. Абон дӕр дӕ бирӕ уарзын, райсом уарздзынӕн фылдӕр. Ӕнӕ кӕрӕдзийӕ махӕн нал уыдзӕн зӕххыл цӕрӕн. Абон уал мӕ сусӕг уарзон, райсом дунейы бӕрци. Уырны мӕ нӕ фидӕн уыдзӕн рӕсугъд ӕмӕ ӕнӕхин. Айхъуысти нӕ бӕстыл зарӕг, цин кодта нӕ уарзтыл арс. Зымӕгон бонты зӕрдӕйӕн уыдзӕнӕ йӕ фӕлмӕн кӕрц. Рог дымгӕ фӕхӕсс мӕ сагъӕс, радзур адӕмӕн ныстуан. Зӕххыл дӕ кӕд исчи уарзы, уӕд дӕ хъал дӕ мӕ хӕлар. Рог дымгӕ фӕхӕсс мӕ сагъӕс, радзура дӕ мӕ ныстуан. Зӕххыл дӕ кӕд исчи уарзы, уӕд дӕ хъал дӕ мӕ хӕлар, хъал дӕ мӕ хӕлар, хъал дӕ мӕ хӕлар. Райгуырӕн бӕстӕ алы адӕймагӕн дӕр зынаргъ вӕййы. Ӕз Уӕрӕсейы гимны зӕлтӕ дӕр куы айхъусын, уӕд мӕ зӕрдӕ цины ӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ сӕрыстырдзинадӕй байдзаг вӕййы. Ӕмӕ ирон ӕвзагыл уыцы гимн никуы фехъуыстай? Фехъуыстон, Хъазбег. Ирон амонд мӕ зӕрдӕ ноджы тынгдӕр бацагайдта. Тынг цымыдисаг мӕм ӕркаст Зӕгъын ӕй цымӕ чи ратӕлмац кодта? Афтӕмӕй базыдтон поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Баситы Зӕлинӕйы тыххӕй. Чысыл фӕстӕдӕр йемӕ ӕхсызгонӕй аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ уал бакӕсӕм курдиатджын журналисткӕ Челдыты Зӕринӕйы видеосюжетмӕ. Ер мӕхи цас зонын, гыццыл ерынмӕ уыйбӕрц ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма райгуырдтӕн уыдонимӕ, райгуырдтӕн сфӕлдыстадимӕ, ме сфӕлдыстадимӕ. Ӕмӕ ӕз мӕ цард ӕнӕ мӕ ме сфӕлдыстадон куыст, ӕнӕ поэзи, ӕнӕ тӕлмацтӕй ӕнкъаргӕ дӕр нал кӕнын. Мӕ мад у хохы дӕргъӕвсаг, мӕ ӕз уым арӕх уыдтӕн, сывӕллон-иу куы уыдтӕн, уӕд. Ӕмӕ уым тынг рӕсугъд ӕрдз ис Дӕргъӕвсы комы. Ӕмӕ мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ мӕнӕ ахӕм ӕххӕст куы уыди, ома техникон гӕсгӕмӕ дӕр ӕххӕст рифмӕтӕ, ритмикӕ, уый уыди Дӕргъӕвсы тыххӕй. Ӕмӕ мын рацыди газет мӕмӕ гӕсгӕ фидиуӕджы. Уый уыди мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ, газеты мын кӕй ныммыхуыр кодтой, уый. Уый фӕстӕ уыдысты ӕндӕр ӕмдзӕвгӕтӕ, цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы уыдысты уырыссаг ӕвзагыл фыст дӕр, фӕлӕ фылдӕр ирон ӕвзагыл фыст сты. Сылгоймаг поэт нӕлгоймаг поэтӕй хицӕн кӕны мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй, ӕмӕ сылгоймаджы зӕрдӕ ӕнкъарагдӕр у, ӕмӕ йӕ поэзи дӕр ома арфдӕр уыдзӕни ӕнкъарӕнтӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй мӕ нӕлгоймаг уӕддӕр хиуыл хӕцагдӕр у. Ӕмӕ кӕд исты сагъӕстӕ фӕкӕны, исты хъуыдытӕ йӕм вӕййы, зӕрдӕрыст вӕййы, уӕддӕр сӕ афтӕ арф нӕ равдисы, уӕддӕр кӕмдӕр ӕфсӕрмы фӕкӕны. Уӕлдайдӕр та ма ирон нӕлгоймаг мӕнмӕ. Афтӕ кӕсы мӕ сылгоймаг поэт арфдӕр йӕ бон равдисын у, ома байгом кӕн йӕ зӕрдӕ фылдӕр нӕлгоймаг поэтӕй. Хостыхъоты Зинаидӕ. Уый ахӕм бон нӕ вӕййы ӕмӕ ма бакӕсон. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы поэтесса Зинаида уыд тынг курдиатджын сылгоймаг ӕмӕ ӕз дӕр ахуыр кӕнын йе мдзӕвгӕтыл. Мӕхицӕн та ис ӕртӕ поэтикон чиныджы. Фыццаг уыди дыууӕ зӕрдӕйы, йӕ фӕстӕ амонды къӕсӕр, мӕ мӕнӕ фӕстаг чи рацыди, уже афӕдзӕй фылдӕр, уый та хуынди Сӕнайы хох. Ӕрвон тыгъдадау быдыртӕ уӕрӕх, сӕрибаруарзаг зӕрдӕйӕн дзӕбӕх. Ӕз амазонкӕ дӕн. Ыскъӕфы мӕ мӕ уадӕмдзу мӕ бӕх, йӕ сӕфтджыты бын ризы, скъуыйы зӕхх. Ӕз амазонкӕ дӕн. Ӕхсӕв уа, бон, хъазуат мӕ у мӕ дугъ, мӕ ныфс, мӕ хъару никӕд вӕййынц цух. Мӕнӕн ме мдзӕвгӕты ис уарзондзинад дӕр райгуырӕн бӕстӕм дӕр, стӕй мӕнӕ куыд зӕрдӕйы ахаст, зӕгъӕм, нӕлгоймагмӕ, дӕ сывӕллонмӕ. Ӕмӕ алыхуызон афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, ӕмӕ дзы цыдӕр фылдӕр и, цыдӕр къаддӕр. Куы рцӕуы фӕнд ӕмдзӕвгӕ ныффыссын, ома уӕд цы рцӕуа, уый бӕрӕг нӕ вӕййы. Куы рбадыс, уӕд райгуыры ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йӕхӕдӕг равдисы, йӕ уарзондзинад кӕмӕ уыдзӕни здӕхт, уый. Ирон сылгоймаг цавӕр у? Хӕларзӕрдӕ, уӕздан ӕмӕ рӕсугъд, удӕй рӕсугъд. Ӕз амазонкӕ дӕн. Мӕ фат ӕмӕ ӕрдын цӕттӕ ӕдзух. Нӕ зоны тасын тохы бон мӕ къух. Ӕз амазонкӕ дӕн. Нӕ зонын ӕз тӕригъӕд йӕ фӕсмон, Мӕ зӕрдӕ тохты фестадис ӕндон. Ӕз амазонкӕ дӕн. Мӕ цыргъаг кардӕй фидау мӕ рон, Дӕрдтыл нӕрынц мӕ намыс, стӕй мӕ ном. Ӕз амазонкӕ дӕн. Нӕлгоймагау хъӕбатыр дӕн, цӕрдӕг. Нӕ ныббардзынӕн ме знӕгтӕн ӕфхӕрд. Ӕз амазонкӕ дӕн. Уадз, аскъуынӕд мын ме взонг цард мӕлӕт, Ныууадздзынӕн историйы мӕ фӕд. Ӕз амазонкӕ дӕн. Челдыты Зӕринӕйӕн дӕр стыр бузныг нӕ Амазонкӕйы сфӕлдыстадимӕ нӕ кӕй базонгӕ кодта, уый тыххӕй. Зӕлинӕ гас нӕм цу ӕмӕ дӕ уалдзӕджы хорзӕх. Зӕлинӕ, чысыл раздӕр мах нӕ ныхас райдыдтам Уӕрӕсейы гимнӕй. Ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕвзагыл мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Стӕй йӕ заргӕ дӕр дзӕбӕх кӕнынц нӕ артисттӕ. Зӕгъ-ма, уыцы зарӕггӕнджыты къорд та куыд ӕвзӕрстат? Демӕ исчи уынаффӕ кодта ӕви куыд уыдис хабар? Нӕ, мемӕ уынаффӕ ничи кодта, ома ӕз ӕй ратӕлмац кодтон, ӕз мӕхи куыст скодтон. Дарддӕр та уыдысты профессионалтӕ, мӕнӕй хуыздӕр чи зыдтой, кӕй ӕрбахонын хъӕуы, уый. Мӕ уыдон сӕхӕдӕг ссардтой уыцы адӕммӕ сын стыр бузныг. Ер мӕнӕ куыд ӕнхъӕлдтон, ома мӕ цӕстытыл, мӕ хъустыл куыд уайди, хъуамӕ куыд хъуамӕ азардаиккой, ер афтӕ азардысты. Мӕ сын стыр бузныг иу хатт ма. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, Тынг фӕцыдис, та дзурыс, цалдӕр хатты йӕм байхъуыстон. Уӕдӕ, уӕдӕ куыд нӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ирон ӕвзагмӕ День Победы куыд ратӕлмац кодтай, нӕ Уӕлахизы зарӕг, Венский вальс. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыд уыцы уацмыстӕм ӕркӕсын, ратӕлмац кӕнын? Уый мӕнӕ пандемийӕ рӕстӕг ахӕм акци уыди, День Победы дӕ мадӕлон ӕвзагыл. Мӕ мӕм ӕрбадзырдтой, мӕ дам, дӕ бон у ратӕлмац кӕн. Мӕнӕ куыд уыди хабар, нӕ? Мӕ уд сбадтӕн ӕмӕ хсӕвӕй ратӕлмац кодтон, арвыстон ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъуыди, цалдӕр тӕлмац ма уыди, фӕлӕ мӕнон, дам, ома певучий дӕр разынди мӕ уӕд мӕнон равзӕрстой мӕ Иу ныхасӕй, курдиатджындӕр тӕлмацгӕнӕг разындтӕ. Зӕлинӕ, поэты фӕхонынц Хуыцауы минӕвар. Поэтӕн йӕ куыст вӕййы, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕты цавӕрдӕр хуызы рухс тауа. Абонӕй дӕхӕдӕг дӕр ӕнкъарыс, сӕ зӕрдӕтӕ сын куыд байгом кӕныс де сфӕлдыстадӕй, дӕ цавӕрдӕр рӕнхъытӕй, дӕ уды цы тӕлфы, цӕмӕй цӕрыс, уыцы ӕнкъарӕнтӕй. Йе ды дӕхӕдӕг куыд ӕнкъарыс дӕхи? Цавӕр хотыхтӕ? Нымайыс дӕхи Хуыцауы минӕварыл? Ӕз мӕхи нымайын хуымӕтӕг адӕймагыл, ома Хуыцау мын радта ахӕм курдиат, кӕмӕндӕр та ӕндӕр курдиат. Йе зӕгъӕм, мӕнӕ цас рӕсугъд сылгоймӕгтӕ уыди мӕ размӕ мӕ, чи хорз дохтыр, чи зындгонд наукӕйы кусӕг, мӕ уыдонӕн дӕр уыдон сӕ лӕвӕрттӕ, сӕ курдиӕттӕ сты. Мӕнӕн та гыццыл ӕндӕрхуызон у. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр Хуыцауӕн бузныг дӕн. Мӕн фӕнды афтӕ зӕгъын, поэзи уый у йӕ бон адӕймаджы зӕрдӕ сыгъдӕг кӕнын. Мӕн адӕймаг аргъуанмӕ куы бацӕуы, мӕ зӕрдиагӕй Хуыцаумӕ куы скувы ӕмӕ йӕ удмӕ йӕ зӕрдӕ куыд ссыгъдӕг вӕййынц, поэзи дӕр афтӕ у, ма хорз поэзи, ӕцӕг поэзи. Ӕмӕ арӕхдӕр кӕсын хъӕуы хорз поэзи, уый тыххӕй ма уый тынг сыгъдӕг кӕны адӕймаджы. Дӕ уарзон поэтессӕты хсӕн цавӕр нӕмттӕ ис? Ирон рӕсугъдгӕйӕ нӕ хӕдзары мӕ уаты ис цыппар чиныджы. Афтӕ ӕппынӕдзух мӕ фарсмӕ вӕййынц уый Джыккайты Шамилы чиныг, Хостыхъоты Зинаидӕ, Абайты Васойы дзырдуат, уымӕ мӕ хъӕуы. Мӕ куысты мидӕг мӕ Фирдоусийы поэмӕ Шахнаме уыцы цыппар адӕймаджы мемӕ сты, мӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр уыдзысты. Куыд поэттӕ, афтӕ та стыр аргъ кӕнын Шамилы сфӕлдыстадӕн ӕмӕ Хостыхъоты Зинаидӕйы сфӕлдыстадӕн. Уыдон мӕ дыууӕ уарзон поэты сты. Зӕлинӕ, абон у диссаджы рӕсугъд бӕрӕгбон. Хъуамӕ дын мах кӕниккам арфӕтӕ, фӕлӕ уӕддӕр поэт поэт у, сылгоймаг уӕвгӕ дӕр. Ӕмӕ дӕ абон нӕ равдыстмӕ кӕсджытӕм цавӕр поэтикон рӕнхъытимӕ фӕсидын фӕнды арфӕйы хуызӕн? Ну, поэтикон рӕнхъытӕ афтӕ тагъд ӕрхъуыды кӕнын мӕ бон нӕу, фӕлӕ кӕд гӕнӕн уыд, прозӕйы дӕр зӕгъдзынӕн. Фӕнды мӕ, цӕмӕй алы сылгоймагӕн дӕр йӕ фарсмӕ ныфс уа ӕмӕ мӕнӕ уалдзӕг у царддӕттӕг сылгоймаг куыд уа, афтӕ нӕ. Ӕмӕ алы адӕймаг дӕр, сылгоймаг дӕр йӕ йӕ зӕрдӕйы уарзондзинад куыд цӕра ӕмӕ йыл ӕппынӕдзухдӕр базыртӕ куыд ӕфтауа ӕмӕ уыцы базыртӕ уӕларвмӕ, арвы цъӕхы бынмӕ куыд хӕссой ӕмӕ уымӕй амондджын куыд уа. Сылгоймаг амондджын куы уа, уӕд йӕ алыварс чи сты, адӕм уыдон дӕр амондджын уыдзысты. Ӕнӕмӕнг афтӕ. Хуыцау зӕгъы, цӕмӕй афтӕ уа. Стыр бузныг дӕн. Уалдзӕджы хорзӕх уыцы суадон ма куы бамынӕг уӕд, цӕуӕт ӕмӕ тӕхӕт Ирыстонӕн фарн, рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ хӕссы дӕ рӕнхъыты фӕрцы. Ӕвӕццӕгӕн, ӕрхъуыды кодтам Индирӕимӕ цавӕр сидӕн ӕрхӕссид, цавӕр зарӕг, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕхи зарӕгӕй хуыздӕр ницы. Темӕ та бафси дӕ зарджытӕй иу хсызгонӕй дӕуӕн, ӕмӕ ма уыимӕ уалдзыгон дидинджытӕ дӕр табуафси. Уалдзӕджы Ӕнӕнхъӕлӕджы уарзт, ӕнахуыр ӕмӕ диссаг. Мӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ куывдон. Кӕцӕй фӕзындтӕ ды, ӕхсызгон ӕмӕ риссаг. Мӕ хъысмӕты ӕнафоны бӕлццон. Фыццаг фембӕлды цин дыууӕ изӕры астӕу. Ныгъуылдтӕн ӕз дӕ цӕстыты сындӕг. Дыууӕ зӕрдӕйы уарзт кӕрӕдзийыл сбаста. Ӕмӕ нӕм кодтой стъалытӕ хӕлӕн. Ӕнӕнхъӕлӕджы уарзт ысхаста мӕ уӕларвмӕ, ӕнӕбазыртӕй базырджын фӕдӕн. Куыд базыдтай фӕндаг мӕ зӕрдӕйӕн йӕ арфмӕ, мӕ зӕххон зӕд, мӕ амонды гуырӕн. Стӕм сӕрныллӕг мах, хъысмӕты раз ӕмбарын. Фӕлӕ нӕ кӕнын ницӕуыл фӕсмон. Ӕрмӕст дӕ мысын тынг ӕмӕ изӕры тары. Фӕкӕнын ӕз табугӕнгӕ та ном. Ӕнӕнхъӕлӕджы уарзт ысхаста мӕ уӕларвмӕ, ӕнӕбазыртӕй базырджын фӕдӕн. Куыд базыдтай фӕндаг мӕ зӕрдӕ зӕрдӕйӕн йӕ арфмӕ, мӕ зӕххон зӕд, мӕ амонды гуырӕн. Ӕнӕбазыртӕй базырджын фӕдӕ. Куыд базыдтай фӕндаг мӕ зӕрдӕйӕн йӕ арфмӕ, мӕ зӕххон зӕд, мӕ амонды гуырӕн. Ирон адӕм Хуыцау хӕрзтӕй иуыл нымайынц сӕ тырнындзинад ахуырады рухсмӕ. Уый ӕцӕгӕйдӕр нӕ туджы ис, ӕмӕ нӕм ахуыргонд лӕгтӕ уымӕн афтӕ кадджын уыдысты рагӕй ӕрӕгмӕ дӕр. Ӕссӕдзӕм ӕнусы райдиан ахуыры фӕндӕгтӕ байгом сты ирон чызджытӕн дӕр, ӕмӕ сӕ къухы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Ӕсхызтысты наукӕйы бӕрзӕндтӕм. Фӕзынд нӕм фыццаг сылгоймаг профессор, уый уыдис Туаты Ольгӕ, йӕ фӕстӕ дыккаг, ӕртыккаг. Абон ирон сылгоймӕгты хсӕн цал профессоры ӕмӕ цал наукон докторы ис, уый зын зӕгъӕн у. Бирӕ сты ӕмӕ сӕ нӕ сӕртӕ бӕрзӕндты хӕссӕм. Уӕдӕ нӕ программӕйы иннӕ уазӕг дӕр у ахуыргонд, филологон наукӕты доктор, профессор Сокаты Дианӕ. Йӕ наукон ӕнтыстдзинӕдтимӕ та нӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Саулохты Ланӕ. Хорз сылгоймаг фидауы йӕ аивдзинады, йӕ хорз миниуджытӕ ӕмӕ йӕ мидбылбахудтӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма хорз фидауы йӕ цыргъ ӕмӕ уӕззау зондӕй. Фыццаг бакастӕй Сокаты Дианӕ фӕлмӕн ӕмӕ лӕмӕгъ сылгоймаджы каст кӕны. Фӕлӕ йемӕ цас фылдӕр ныхас кодтон, уыйбӕрц ӕй ӕмбӕрстон, лӕмӕгъ сылгоймагӕн йӕ бон уал азы наукон иртӕстытӕ кӕнын нӕ бауыдаид. Афтӕ фӕзӕгъынц, зонадон куыст физикон фӕллойӕ уӕззаудӕр у. Наукӕ та у ӕрвылбоны архайд чингуытимӕ, документтимӕ, адӕмимӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр уый у стыр куыст хи зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнынимӕ ӕмӕ дзырдыл кусынимӕ. Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институт йӕ дыккаг хӕдзар Дианӕйӕн ныр 30 азы у. Ахсджиаг ӕмӕ цымыдисаг у ирон фольклор, зӕгъы Дианӕ. Йӕ хӕсыл нымайы адӕмӕн сӕ удварны хӕзнаты тыххӕй фылдӕр базонын ӕмӕ сӕ ӕхсӕнадмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Мах стӕм тынг хъӕздыг адӕм, уымӕн ӕмӕ гъер сӕдӕмӕ фӕндзай азы ирон фольклор ӕмбырд кӕнынц. Уырыссаг академиктӕ, ирон просветительтӕ, ахуыргӕндтӕ, ахуыргӕнӕгтӕ хъӕуты. Чи нӕ сӕ ӕмбырд кӕны, ахӕм нал баззади. Диана кусы адӕмон сфӕлдыстады бирӕ жанртимӕ. Уыдонӕн сӕ иу хай сты Нарты кадджытӕ. Ирон таурӕгътӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ ӕнгом баст сты не гъдӕуттимӕ. Бирӕ фембырд кодта адӕмон таурӕгътӕ дӕр. Уыдон дӕр систы архивон ӕрмӕджытӕ. Арӕх вӕййы экспедициты фӕсарӕнты дӕр. Абон институт ӕнгом куыст кӕны Турчы цӕрӕг ирӕттимӕ. Иртасы адӕмы этнокультурон райрӕзт ӕмӕ фидар кӕны хӕлардзинады тӕгтӕ. Ахӕм хъуыдыты нӕм ис, цӕмӕй ирон фольклор ныммыхуыр кӕнӕм варианттыл. Уый уыдзӕни архивӕн, нӕ архивӕн йӕ ӕрдӕджы фылдӕр, цӕмӕй адӕм феной, куыд хъӕздыг у ирон фольклор, зӕгъгӕ. Наукон куыст кӕд хаттӕй-хатт ӕнцон нӕ разыны, уӕддӕр ыл йӕ зӕрдӕ никуы сивта. Институты истори у хъӕздыг, йӕ фӕрцы адӕм зонынц Ирыстоны зындгонддӕр историон ӕмӕ социалон цауты тыххӕй. Институты хъӕппӕрисӕй ӕнгом бастдзинад фӕзынди Цӕгат Кавказы регионты хсӕн, уыимӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты наукон кусджытимӕ. Ирон адӕмӕн сӕ фольклор у парахат, ӕнӕкӕрон, хъӕздыг. Цы нӕм и, уый нӕ фольклор. Ӕмӕ хер хеусы куыст кӕнын ӕмӕ мӕхи нымайын уыцы адӕмтӕй, чи пайда хӕссы йӕ адӕмӕн. Фидӕны Дианӕ йе мкусджытимӕ йӕхи цӕттӕ кӕны ног экспедицимӕ. Хъуамӕ ӕрзилой Ирыстоны хъӕутыл адӕмон сфӕлдыстадон уацмыстӕ ӕмбырд кӕнынмӕ. Уыимӕ ма проект «Алания» та дӕйӕй дӕр ӕнтыстджынӕй архайынц институты кусджытӕ. Газет «Северная Осетия» мыхуыр кӕнынц историон, этнографион, ӕвзагзонынадон ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Шалохты Лана, Дедекаты Сергей, Айларты Асланбег, телекомпания «Осетия Ирыстон». Стыр бузныг Саулохты Ланӕйӕн дӕр йӕ цымыдисаг видеосюжеты тыххӕй. Диана гас нӕм цу тынг ӕхсызгон нын у нӕ уазджыты хсӕн кӕй дӕ, уый уалдзӕгӕн йӕ хӕрзтӕй хайджын у. Сымахӕн дӕр. Диана, ды дӕ филологон наукӕты доктор ӕмӕ бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕу хуызӕн сылгоймӕгтӕн ӕрмӕстдӕр царды ис бынат наукӕйӕн, ӕндӕр хабӕрттӕм сӕ не вдӕлы, ӕндӕр цӕмӕндӕртӕн сын рӕстӕг нӕй. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у? Нӕу. Ер мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕу, стӕй ӕз дӕр афтӕ нӕ цӕрын, ӕрмӕст наукӕ, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн йӕхицӕй аразгӕ у, нӕ? Йӕхицӕй аразгӕ, стӕй ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыды кӕнынц уымӕн, ӕмӕ наукӕ бирӕ хъарутӕ ис ӕмӕ бирӕ рӕстӕг. Ӕмӕ чи зоны, чидӕртӕ ӕрмӕст наукӕйы наукӕйы фӕдыл цӕуынц, чидӕртӕ та рӕстӕг ссарынц иннӕ хъуыддӕгтӕн дӕр. Йе зӕгъӕм, ды цӕмӕн ссарыс рӕстӕг, кӕд сусӕггаг нӕ уӕд? Нӕу сусӕггаг дӕр нӕу. Ер наукӕйы рамкӕйы рамкӕты ис конференциты бакусын. Стӕй уыцы конференциты вӕййынц Уӕрӕсейы, алы бӕстӕты фӕсарӕнты. О, ма уый у тынг цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ дӕхи хуызӕн адӕмимӕ фембӕлыс. Ома ды уарзыс адӕмимӕ ӕмбӕлын, семӕ ныхас кӕнын, Тынг бирӕ уарзын. Зонындзинӕдтӕ. Ӕнӕ адӕмӕй мӕ цард ӕз нӕ уынын. Бирӕ фӕкуыстон нӕ университеты, стӕй ӕнӕуый дӕр лекцитӕ бирӕ фӕкастӕн, ӕртӕккӕ дӕр сӕ кӕсын. Мӕнӕ хер практикӕ нӕм ис. Мах институты, гуманитарон институт, ӕрбацӕуынц нӕм пединститутӕй чызджытӕ. Уый хорз, Диана, фӕлӕ уыдон ӕппӕт дӕр наукӕимӕ баст сты. Фӕлӕ куыд зон, афтӕмӕй къухӕй дӕр тынг сӕрӕн дӕ, сызгъӕрин къухтӕ дӕ ни, уый тыххӕй мӕ фӕнды фехъусын. Сывӕллон ма куы уыдтӕн, уӕддӕр ма мӕ къухӕй цыдӕртӕ куыстон, ома бийын, хуыйын. Стӕй ма ӕртӕккӕ базыдтон мӕнӕ декупаж, зӕгъгӕ, йӕ ном у афтӕ. Пандемия куы райдыдта, уӕд цӕмӕдӕр хиумӕ фӕцӕхгӕр дӕн, хиусы хъуыддӕгтӕм мӕ бирӕ цыдӕртӕ Спайда кодтай Спайда кодтон, энерги дӕттынц адӕймагӕн уыцы хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ сӕ балӕвар кӕнын. Кӕс-ма. Диана, уӕвгӕ дӕхицӕн уыдис диссаджы ныййарджытӕ, уӕвгӕ дын уыдис диссаджы ахуыргӕнджытӕ, уыдонӕй сӕйраг цы райстай, абон дӕхӕдӕг цы тауыс кӕстӕрты зӕрдӕйы, уыдон цавӕр хӕзнатӕ сты? Мӕнӕн уыдис диссаджы бабушкӕтӕ, мады мады мӕ мады фыд. Мӕ мады мад уыди филологон факультет фӕцис ӕмӕ уыди ахуыргӕнӕг, уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, сгуыхт ахуыргӕнӕг. Мӕ фыды мад та тынг хорз зыдта ирон ӕвзаг ӕмӕ бирӕ ӕгъдӕуттӕ зыдта, таурӕгътӕ мӕ сӕ арӕх дзырдта. Фӕндыди йӕ, цӕмӕй ӕз сӕ бахъуыды кӕнон ӕмӕ сӕ дарддӕр ахӕссон. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зыдта, ахуыргонд суыдзынӕн. Стӕй мӕнӕн диссаджы ныййарджытӕ ис, мӕ мад Эльма, мӕ фыд Ванер, дӕн офицеры чызг. О, сырӕзыдтӕн Уӕрӕсейы уӕрӕседзау, фӕлӕ мӕнӕ иронау кӕй дзурын, уый у мӕ фыды руаджы, уымӕн ӕмӕ алы хатт дӕр ӕмӕ алкӕддӕр иу дзырдта, дӕхи взаг хъуамӕ зонай. Кӕмдӕриддӕр цӕрыс, фӕлӕ дӕ ӕвзаг хъуамӕ зонай. Мӕхи фӕрцы ма ӕз дӕр ӕмӕ ма фсымӕр дӕр зонӕм иронау дзурын. Ам не срӕзыдыстӕм, уый тыххӕй йӕ дзурын. Уӕдӕ сӕ уӕрӕседзау дӕ. Кӕс-ма, Диана, ӕрдӕбон афтӕ нӕ загътай, ома дӕ нанайы-иу бирӕ таурӕгътӕ фехъуыстай ӕмӕ йӕ фӕндыд, цӕмӕй сӕ ды дӕр зонай. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ ирон фольклормӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ аздӕхтай де ргом, Уымӕ аздӕхтӕн, о. Мӕнӕ филологон факультеты ахуыр кӕнын куы райдыдтам, уӕд дзы уыди литературоведение, лингвистикӕ ӕмӕ фольклористикӕ. Стӕй лингвистикӕйы тынг дзӕбӕх докладтӕ скодтон ӕмӕ ма нӕ ахуыргӕнӕг чи уыди, нӕ профессор, уый загъта, Диана, цӕуыс лингвистикӕйы фӕдыл. Фӕлӕ афтӕ фӕтарстӕн, ӕмӕ уыцы суффикстӕ мӕ префикстӕ ахуыр кӕндзынӕн мӕ царды цӕрӕнбонты ӕмӕ ӕппындӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, мӕ фольклормӕ раздӕхтӕн. Мӕ ахуыргӕнӕг уыди Светлана Зелимхановна Габисова, диссаджы сылгоймаг. Ӕмӕ уырыссаг фольклор дӕр ахуыр кодтам, ирон фольклор дӕр. Мӕ йын тынг бузныг зӕгъын, мӕнӕ ацы бон, кӕд кӕсы программӕмӕ, уӕд. Ӕнтысты ӕмӕ дын уӕлахизтӕ зӕгъы нӕ зӕрдӕ. Ныртӕккӕ дын ис фадат, цӕмӕй нӕм чи кӕсы, чи нӕм хъусы, уыдонӕн раарфӕ кӕнай уалдзыгон арфӕтӕ. Табуафси. Нӕ Ирыстон сылгоймӕгтӕ сты тынг хъаруджын ӕмӕ тынг рӕсугъд, ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы зӕрдӕрухсӕй цӕрын, ӕмӕ мӕнӕ нӕ низтӕ цӕмӕй фӕуой, тагъд рӕстӕджы. Стыр бузныг. Бузныг. Уӕдӕ дын лӕвар, музыкалон лӕвармӕ уалдзыгон дидинджытӕ. Уалдзӕг, бузныг. Бузныг, бузныг, стыр бузныг. Ирон чызджытӕ, цардуалдзӕджы хуртӕ, тӕхуды ссар сымах аккаг ныхас. Поэты загъдау зын ссарӕн у, ӕцӕгӕйдӕр нӕ чызджыты аккаг ныхӕстӕ. Уыдон се сгуыхтдзинӕдтӕй, сӕ аив фӕлгонц ӕмӕ се гъдауӕй махӕн хӕссынц ӕхсызгондзинад. Бирӕтӕн дзы сӕ кой айхъуыст канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейы дӕр. Наукӕ, ахуырад, аивад, медицинӕ, спорт, алы ран дӕр стъалытау ӕрттивынц нӕ Иры чызджыты нӕмттӕ. Фӕлӕ ӕппӕты кадджындӕр сылгоймагӕн у ныййарӕджы ном хӕссын, уымӕн ӕмӕ царды йӕ сӕйрагдӕр хӕс, йӕ сӕйрагдӕр нысан у ног цард раттын, хорз цот схӕссын. А-изӕр нӕ бӕрӕгбоны равдыстмӕ ӕрбахуыдтам йӕ авд хъӕбулы рӕсугъд ӕгъдауыл чи ӕфтауы, ахӕм сылгоймаджы Цорӕты Ленӕйы. Йӕ фӕрнджын бинонтимӕ та нӕ базонгӕ кӕндзӕн Гӕбуты Альбинӕ. Сылгоймагӕн бӕрӕгбӕттӕ кӕй нӕй, уый бӕлвырд у. Ӕфснайын, хӕринаг кӕнын, хӕдзары куыстытӕн кӕрон никуы вӕййы. Уӕлдайдӕр та авд сывӕллоны кӕм ис, уым. Цымӕ нӕ абоны хъайтар ӕстӕм мартъийы бӕрӕгбон куыд сбӕрӕг кӕны? Уымӕй йын йӕхи афӕрсӕм. 12 азы размӕ Роман ӕмӕ Еленӕ сӕ цард баиу кӕнынвӕнд куы скодтой, уӕд сӕ фӕндтӕ гыццыл ӕндӕрхуызон уыдысты. Фӕлӕ фыдӕлты фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы. Ленӕйӕн йӕ ныййарджыты цард куыд рауад, афтӕ йӕхи хъысмӕт дӕр. Мӕхицӕн дыууӕ хо ӕмӕ дыууӕ фсымӕри. И стыр бинонтӕ стӕм. Поэтому есть с кого брать пример. Сывӕллӕттӕ кӕмӕн бирӕ, уыдон передачӕтӕ кӕнынц, уый цымыдисаг у. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ стыр бинонтӕй уыдысты алкӕмӕн дӕр. Ой, нӕ дины ис, ӕмӕ цӕмӕндӕр ахӕм рӕстӕг ӕрцыдимӕ, иугай-дыгай сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ уыдон зындӕр хъомылгӕнӕн сты, бауырнӕг уӕ. Дон сӕхи йеддӕмӕ никӕй уарзынц, фӕлӕ сывӕллӕттӕ бирӕ куы кӕрӕдзимӕ дӕр кӕсынц, ӕниу сӕхи йеддӕмӕ никӕй уарзынц, разбалованы. Адон та кӕрӕдзимӕ хъомыл кӕнынц, кӕрӕдзимӕ кӕсынц. Сӕ Ленӕ дӕр, чи дзы хистӕр у, чи дзы кӕстӕр, уыдон Лизочка дӕр иннӕтӕм кӕсы, уже дыууӕ дзы скъоламӕ цӕуынц ӕртӕ. Мӕ кӕрӕдзи фӕдылмӕ кӕсынц, адонмӕ бакӕсын ӕцӕг диссаг у. Мӕ бирӕ сывӕллӕтты уый амонддзинад у. Зындзинадӕй циндзинад ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинад фылдӕр вӕййы, уӕлдайдӕр та стыр бинонты хсӕн. Уый Цорӕтӕ сӕхӕдӕг дӕр хорз зонынц. Роман архайы, цӕмӕй йӕ цардӕмбал ӕнкъард ма кӕна, стӕй йын хӕдзары дӕр ӕххуыс кӕны, афтӕ йӕ ныййарджытӕ дӕр. Тынг ххуыс кӕны. Я бы без него не справилась. Ххуыс кӕнын сывӕллӕттӕм, уымӕн ӕмӕ гыццыл сты, фӕд-фӕдыл сты, мӕн зын у. Сывӕллоны хъомыл кӕнын ӕнцон никуы уыдис, уӕлдайдӕр та ныры дуджы. Мах Ленӕйы кӕстӕртыл тынг фӕдис кодтам, кӕрӕдзимӕ коммӕгӕс ӕмӕ къӕрцхъус сты. Ӕппӕты зындӕр у сӕ сахуыр кӕнын коммӕ кӕсын. Бирӕ сты, и если они не будут слушаться, тогда как? Зын куыннӕ у, просто Хуыцау мын радта ацы сывӕллӕттӕ. Ну, по милости Божией справляемся. Ӕртӕ азы размӕ Ленӕ ӕмӕ Роман сфӕнд кодтой горӕттаг цард хъӕуккагыл баивын. Еленӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй канд сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ ӕмӕ цӕхӕрадоны куыстытӕм нӕ бахӕлӕг кодтой, фӕлӕ ма сӕ фӕндыдис, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фӕллой кӕныныл ахуыр кӕной. Уымӕй уӕлдай ма хи куыстуаты кой дӕр бакодтой, ӕмӕ сын абон уый дӕр пайда хӕссын райдыдта. Хи хӕдзары бирӕ куысти, фӕлӕ мӕ хӕдзар никуы баивдзынӕни квартирӕйыл. Ацы равдыст бацӕттӕ кӕнын мӕнӕн уӕлдай цымыдисаг уыди. Уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр кусын проект «Бинонтыл». Нӕ равдыстыты нымӕц дыууиссӕдзмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕмӕ уый уӕлдай ӕхсызгон у. Дзурӕг у, Ирыстоны хорз бинонтӕ бирӕ кӕй ис, ууыл. Ӕмӕ ныридӕгӕн мӕ бон у фидарӕй зӕгъын, бинонты амонд сылгоймагӕй аразгӕ у. Абон араст стӕм Цорӕтӕм. Кӕд ӕрыгӕтты сты, уӕддӕр дызӕрдыг нӕ кӕнын. Сӕ рӕстӕг куы ӕрцӕуа, уӕд уыдзысты нӕ проекты архайджытӕ. Диссаджы бинонтимӕ нӕ базонгӕ кодта Габуты Альбинӕ стыр бузныгӕн. Ӕгас нӕм цӕут, Роман Лена, хсызгонӕй уын арфӕ кӕнӕм уӕ кӕстӕртӕ, уӕ цот, уӕхи зӕрдӕйы фӕндиаг Хуыцауы хорзӕх ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уалдзӕджы хорзӕх. Роман Лена, ӕз дӕр уын зӕрдиаг арфӕ кӕнын. Уӕ хъӕбулты рухсӕй бафсӕдут, мӕнӕ ацы гыццыл дӕр уӕ зӕрдӕйы фӕндиаг куыд байрӕза, стӕй иннӕтӕ дӕр. Чи зоны ма йын ноджы кӕстӕр хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ куыд фӕзына, цы нӕ вӕййы, нӕ? Ер бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ иу сывӕллон ӕсхӕссынӕн дӕр стыр лӕгдзинад хъӕуы. Сымах уӕ ныфс авд хъӕбулмӕ куыд бахастат? Лӕмбынӕг ууыл хъуыды нӕ кодтам. Цард афтӕ йӕхи равдыста. Ссардтам нӕ кӕрӕдзи, уарзӕм нӕ кӕрӕдзи, мбарӕм нӕ кӕрӕдзи. Ау, быхсын дӕр куыд нӕ хъӕуы царды, зынтӕ дӕр бирӕ и. Фӕлӕ мах цин кӕнӕм уыйбӕрц нӕ сывӕллӕттӕ нын кӕй и. Сывӕллӕттӕ уый хорз у. Хистӕртӕ кӕстӕртӕм дзӕбӕх кӕсынц. Хуыцауӕй бузныг. Чи мын ххуыс кӕны, уый мын ис. Мӕ мад, ме фсин, дыууӕ хо мын ис. Ӕмӕ зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсыс, нӕ? Нӕ, ницы тӕрсын. Ленӕ йӕхи уӕздан дӕр ӕмбарын. Сылгоймагӕн афтӕ ӕмбӕлы. Стыр бинонтӕ кӕддӕриддӕр бирӕ зынтӕй. Ӕмӕ стыр бинонтӕ уый стыр зын у. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ иу дыууӕ-ӕртӕ сахаты ӕхсӕв-иу схуыссы, зын афтӕ, ну, цалынмӕ сӕ иуылдӕр ныхсай, цалынмӕ сӕ схуыссын кӕнай, ну, стыр хӕдзар нӕм и, Хуыцауӕн кад, уыцы хӕдзар бафснайын, ну, бирӕ куыст и. Ма ӕнӕмӕнг дӕр уый зын у. Фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй афтӕ ӕмбарын, Ленӕ дӕр ӕй афтӕ ӕмбары, нӕ сывӕллонӕй дӕр хӕдзар куыд хъуамӕ уа, ну, уый. Стыр бинонтӕ рӕсугъд у. Мӕн ӕнӕмӕнг сывӕллон уый Хуыцауы лӕвар у, стыр лӕвар. Мӕ дын цас радта Хуыцау, уый Хуыцауӕн табу мӕ Хуыцауӕн бузныг. Вӕййы ма бирӕ дӕтты, вӕййы ахӕм бинонтӕ, мӕ иу йеддӕмӕ нӕй сывӕллон. Ну, Уый Хуыцауы Хуыцау, чи зоны, кӕмӕндӕр фӕдӕтты, фӕлӕ бирӕты нӕ фӕнды зындзинӕдтӕ йӕхицӕн, уӕддӕр сывӕллӕттӕм кӕсын хъӕуы, уый стыр фыдӕбон у. Мӕ ахӕм ныфс ӕмӕ ахӕм фӕнд бирӕтӕм нӕ разыны, зӕгъӕм, ӕртӕ сывӕллоны, фондз сывӕллоны, авд сывӕллоны кой нал кӕнын. Уымӕн стыр ныфс хъӕуы. Не знаю, может, кому-то покажется, что это слишком обуза большая или что-то. Нет. Я поняла, что слава богу, это наше счастье. И я каждый раз думаю, думаю, вот если бы их не было, как бы я жила? И для чего бы жила, да? Да, поэтому Ну, Роман явно стремится к футбольной команде. Мы вам этого желаем. Пусть будет от души, от всего сердца. Вот семь детей. Вы к чему-то какие-то планы строите? Или как Бог даст, вот так и пойдет? Много есть планов, и у меня и бизнес, и в семье. Семь свадеб вас впереди ждет, это точно. Прошу не ограничивать. Браво, браво! Хуыцауы фӕндӕй. Ныртӕккӕ уын ис фадат, цӕмӕй нӕм чи кӕсы, цӕмӕй чи тӕрсы, рахъуыды-бахъуыды чи кӕны, стӕй цавӕрдӕр цинмӕ чи нхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн уӕ бон уымӕ раарфӕ кӕнат, табуафси. Сылгоймӕгты бӕрӕгбон у, мӕ сын Ленӕ зӕгъӕд. Лена фӕххосджын Уый сӕ хуыздӕр ӕмбары. Дорогие женщины нашей Осетии, я желаю вам не бояться быть любимыми женщинами и становиться любимыми, любимыми матерями. Вот, потому что дети – это счастье, это радость в каждом дне. Это заложено Богом в каждую женщину быть счастливой матерью и быть счастливой в своем доме. Так что я бы пожелала, любите и будьте любимыми. Стыр бузныг. Уалдзӕджы хорзӕх, бӕрӕгбоны хорзӕх. Бабирӕ уӕт уӕ цинтӕ, уӕ фарн, уӕ рӕсугъд ӕгъдау. Уыдзӕнис сӕрмагондӕй дӕ номыл музыкалон лӕвар ӕртӕккӕ уый дӕр фехъусдзыстӕм, фӕлӕ ма нӕм кӕд ныр роман ӕнӕзӕгъӕ уӕд ис дидинджыты баст дӕр уалдзӕджы хорзӕхтӕ. Хур рӕвдауы алкӕйы боны рухсмӕ кӕд, мад та бон уа, тар ӕхсӕв. О, куыд фесты зӕд! Уый хъӕбулы амондӕн судзы зӕрдӕйы цырагъ. Мады уарзтӕн дунейы ницӕмӕй ис аргъ. Ныййарӕг мад мӕ зӕххон зӕд, мӕ фыццаг дзырд, мӕ царды фӕд. Дӕ уд дӕ фӕлмӕн хъарм сурӕт, мӕ фӕндиаг фӕуӕд. Кӕд ис зӕххыл дӕуӕ хорзы, сӕ фыццаг у уӕд уарзон мад. Уый лӕварӕй дунейы алчи фены цард. Мад у зымӕгондӕр хуры цӕст, йӕ хъармӕй дӕн ӕфсӕст. Йӕ риуыл ыскъуыны тыхсын, уӕд айсӕфы мӕ зын. Арвиты мӕ арфӕ буц мадмӕ зӕрин мыртимӕ зарӕджы, табугӕнгӕ баззайа йӕ ном мӕ кадӕджы. О, дунейы иу хъӕбул, кӕд бафыста йӕ мады хӕс, фӕнды мӕ курын дӕу, Хуыцау, дыккаг куы уаин ӕз. Куыд ферох кӕны хъарм хуыссӕн, хъӕбул хӕсгӕйӕ алы мад, бинонтӕн уый ӕнӕвгъауӕй нывонд кӕны йӕ цард. Абон нӕ бӕрӕгбоны изӕрмӕ сӕмбӕлд диссаджы уазӕг. Ӕгас Ирыстон дӕр ӕй зонынц, уый у нӕ туркаг ирон хо Пухаты Жале. Уазӕг, уазӕг Хуыцау уазӕг ӕгас цу мӕ дӕ уалдзӕджы хорзӕх. Стыр бузныг уын, бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Махӕн тынг ӕхсызгон у, Ирыстонимӕ дӕн ахӕм бастдзинад кӕй ис, дӕ фыдӕлты зӕхх афтӕ зӕрдиагӕй кӕй агурыс ӕмӕ ахӕм рӕсугъд хъуыддӕгтӕ кӕй кӕныс Ирыстоны, уый. Зӕгъ-ма, ӕстӕм мартъийы та дӕ зӕрдӕйы цы фӕндтӕ ис, цы арфӕтӕ зӕгъис нӕ Ирыстоны сылгоймӕгтӕн? Ис Туркы бӕстӕйы ирондзинады фыццаг сылгоймӕгтӕн кад кӕй кӕнынц, уый тыххӕн бауарзтон. Нырма гыццыл куы уыдтӕн, скъоламӕ куы цыдтӕн, уӕд мӕ фыд мӕ мадӕй куыд хъуыстон, уымӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕ сылгоймагӕн бирӕ аргъ кодтой. Нарты кадджыты дӕр уый бӕрӕг у. Ӕмӕ мӕм уый иу хорз каст, уый тыххӕн уыцы бӕстӕйы кӕм цӕрӕм, уым уыйас аргъ нӕй сылгоймӕгтӕн. Мӕ уӕд райдыдтон нӕ культурӕмӕ фылдӕр кӕнын архайын ӕмӕ хъусдарын, уарзын. Ӕмӕ сылгоймӕгтӕ кӕд чи кӕны, уыцы адӕмыхъӕд уӕллоз бынаты сты. Нӕ фыссӕгтӕ дӕр уый зӕгъынц, алы хатт дунейы адӕм дӕр зӕгъынц, ирон сылгоймӕгтӕ тыхджын сты. Дуне дӕр сӕ зоны. Мӕнӕ Вероника Дударова ӕнӕуый тынг номдзыд сылгоймӕгтӕ нӕм иу ӕрӕмдзаг Ирыстонӕй дунейы номдзыд сылгоймӕгтӕ рацыди. Ӕмӕ сын Хуыцау сӕ тых фылдӕрӕй-фылдӕр скӕнӕнт. Сылгоймаг тыхджын куы уа, уӕд уыцы бӕстӕйӕн ницы уыдзӕни. Чи нӕм кӕсы дӕ хотӕ, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, аккаг сты ӕмӕ сын дӕ арфӕ кӕнай. Уалдзӕджы арфӕтӕ, сылгоймаджы арфӕтӕ табуафси. Цыдӕриддӕр царды мидӕг хорзӕхи уыдонӕй хайджын уӕнт. Сӕ зӕрдӕйы цыдӕриддӕр бӕллицтӕ уыдон сын Хуыцау саккаг кӕнӕнт, сӕххӕст кӕнӕнт. Стыр бузныг, стыр бузныг, Талия. Бузныг. Уалдзӕджы хорзӕх. Дӕуӕн дӕр дӕ бӕллицтӕ се ппӕт дӕр сыххӕсты. I wanna feel this way longer than time. I wanna know your dreams and make them mine. I wanna change the world only for you. All of an impossible I wanna do. I wanna hold you close under the rain. I wanna kiss your smile and feel your pain. I always beautiful looking at you. Here in a world of lies, you are the truth. And maybe every time you touch me, I become a hero. I make you safe no matter where you are, and bring you anything you ask for. Nothing is above me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me. I wanna make you see just what I want. Show you the loneliness and what it does. You walk into my life to stop my tears. Everything is now. I have you here, and maybe every time you touch me, I become a hero. I'll make you safe no matter where you are, and bring you anything you ask for. Nothing is about me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me, and the world without you, without you, and I'm oh so gone. And I need is your love to make me stronger. And maybe every time you touch me, I become a hero. And make you safe no matter where you are, and bring you anything you ask for. Nothing is about me. I'm shining like a candle in the dark when you tell me that you love me. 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 Уыйадыл нӕ бӕрӕгбоны равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Сылгоймаг царды уалдзӕг у фӕзӕгъынц. Уӕхӕдӕг дӕр уалдзӕджы рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ Хуыцауы хорздзинӕдтӕй хайджын ут нӕ зынаргъ сылгоймӕгтӕ. Хӕрзизӕр ӕмӕ уыл рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕнт. Ӕрбайхъус-ма, дӕуӕн зарын, ды хонгӕйау рӕсугъд дӕ. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ, мӕ удӕн та йӕ уд дӕ. Сӕнӕфсиры цупалау та кӕнын дӕ уындӕй расыгӕй, Морс бӕлын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Морс бӕлын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Бурдуханӕй рӕсугъддӕр дӕ, дӕуыл мӕхи нӕ барын. Дӕ дзыккуты ӕхсӕрдзӕны бӕргӕ мӕхи ныббарин. Сӕнӕфсиры цупалау та кӕнын дӕуыл расыгӕй, Морс бӕлын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Морс бӕлын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Мӕнӕн ды дӕ мӕ сусӕг уарзт, мӕ сонты дын йӕ катай. Тӕхуды мӕ дӕ алолай, куы айхъуысид мӕ уатӕй. Мӕнӕн ды дӕ мӕ сусӕг уарзт, мӕ сонты дын йӕ катай. Тӕхуды мӕ дӕ алолай, куы айхъуысид мӕ уатӕй. Тӕхуды мӕ дӕ алолай, куы айхъуысид мӕ уатӕй. Ӕрбайхъус-ма, дӕуӕн зарын, ды хонгӕйау рӕсугъд дӕ. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ, мӕ удӕн та йӕ уд дӕ. Сӕнӕфсиры цупалау та кӕнын дӕ уындӕй расыгӕй. Мос бӕлын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Мос бӕлын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй.